Mae gofalwyr ifanc wedi dweud wrthyn ni eu bod nhw am gael Cerdyn Adnabod i helpu sicrhau eu bod nhw gael y cefnogaeth a maen nhw'n ei angen, a'r gydnabyddiaeth a maen nhw'n ei heiddi. Trwy gael Cerdyn Adnabod, maen nhw'n teimlo bydd ganddyn nhw fwy o hyder i siarad am eu rôl ofalu a gweithwyr proffesiynol ym meysydd iechyd, gofal cymdeithasol ac addysg ac i ofyn am help pan fydden nhw ei angen. Mae Lywodraeth Cymru, Ymddiriedolaeth Gofalwyr Cymru ac awdurdodau lleol ledled Cymru wedi bod yn cydweithio fel bod pob gofalwr 18 oed ac iau yn gallu cael Cerdyn Adnabod erbyn 2022. Bydd rai cynghoriau'n sicrhau eu bod nhw ar gael cyn hynny. Mae'n bwysig cynnwys a pharchu gofalwyr ifanc. Maen nhw'n aml yn arbenigo mewn edrych ar ôl y person y maen nhw'n gofalu amdano. Ond mae angen cefnogaeth ar ofalwyr ifanc iddyn nhw eu hunan hefyd, a dylid eu cyfeirio at wasanaeth gofalwyr am help nawr neu'n y dyfodol. Mae bod ar wybodaeth a chystadleuadau perthnasol o'r wefan y feddygfa ei hun yn gallu bod yn help go iawn i bob gofalwr. Mae rai gofalwyr ifanc yn esgeiluso a'u hiechyd a'u llesiant eu hunan pan fydden nhw'n brysur yn gofalu. Mae'n bwysig iddyn nhw deimlo ddigon hyderus i roi gwybod mwy i'w meddyg teulu, neu rhywun ar staff y practis fel nyrs, am ei rôl ofalu os ydy hynny'n effeithio ar ei hiechyd. Yn lle gofod methu ysgol, mae feddygfa'n gwneud apwyntiadau o tu allan i oriau ysgol fel nad ydw i gofod methu unrhyw beth. A gan fod apwyntiadau aml dros y ffôn neu ar-lein, dydw i ddim bob amser gofod mynd i'r feddygfa ei hun. Nawr bod dad wedi glio yn ardi bwys ganddo os ydw i yna trafod yn siarad gyda'r feddyg, dwi gallu gael fy nghynnwys mewn siarad am cynllun triniaeth newydd dad. Dwi angen gwybod beth sy'n digwydd ac mae gen i chydig o cwestiynau fy hun. Fe roddodd y Cerdyn Adnabod hyder i fi siarad am meddyg teulu am ba mor bryderus dwi wedi bod yn teimlo am edrych o fod yn had. Roedd yn llawn gydymdeimlad ac fe roddodd fi mewn cysylltiad am gwasanaeth gofalwyr ifanc lleol. Mae bob teulu wahanol. Ydyn ni'n gwneud pethau sy'n tueddu i gael eu gwneud gan oedolion mewn teuluoedd arall. Mae hyn gallu bod yn unrhyw beth fel helpu y person dyn ni'n gofalu amdano i baratoi ar gyfer y diwrnod, coginio prydau bwyd, rhoi meddyginiaeth, siarad gyda phobl fel meddygon a gweithwyr cymdeithasol, talu biliau, bod yn gryf pan fydd rhywun yn teimlo'n isel, mynd ar brodyr a chwiorydd iau i'r ysgol, a fy hoff beth i mynd â fy chwaer fach i bêl-droed. Mae'r Cerdyn Adnabod newydd gofalwyr ifanc yn helpu ni mewn cymaint o ffyrdd, ond dim ond os bydd pawb yn cyd-dynnu ac yn gwneud y gorau honno y bydd y Cerdyn yn gweithio. Os ydych chi'n athro yn fferyllydd neu weithwyr gofal iechyd proffesiynol sydd am gefnogi gofalwyr ifanc, cofiwch sylwi ar logo gofalwyr ifanc a byddwn ymwybodol o sut gallwch chi helpu gofalwyr ifanc os ydyn nhw'n rhoi gwybodaeth i chi eu bod nhw'n ofalwyr.